Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Seh ka me paksana kita ngorati kerna Kata Dibata, bahan sermon khotbah Minggu, tanggal 20 Desember tahun 2020, Minggu Advent si peempatken. Bahan khotbahta ibuat i bas kitab 2 Samuel 7 ayat 1 seh 16. Bagenda nina Kata Dibata. Tenah si baba Natan man Daud. Raja Daud enggo ringan i bas istanana erkiteken Tuhan engkawali ia i bas kerina musuh-musuhna nari. Kenca bage ngerana raja man Nabi Natan nina, "Aku ringan i bas sada rumah si bahan i bas kayu jati nari, tapi peti perpadanen Dibata isimpan i bas sada kemah." Nina Nabi Natan jabapsa, "Lakoken kai si lit i bas ukurndu, sebab Tuhan kap ras kam." Tapi bas berngi e ngerana Tuhan man Natan nina, "To lawes, kataken man suruh-suruhenKu Daud nindu, 'Labo kam kalakna si erbahan rumah man inganKu. Mulai i bas paksa Aku mulahi bangsa Israel i Mesir nari seh genduari, langa pernah Aku ringan i bas sada rumah pertoton, tapi tetap pindah-pindah dingen ringan i bas kemah. Kidekah Aku erdalan ras bangsa Israel, pernah kin Kusungkun pemimpin Israel, engkai maka la ipajekken man bangKu sada rumah pertoton si bahan i bas kayu jati nari? E maka katakenlah man suruh-suruhenKu Daud maka Aku Tuhan si Mada Kuasa ngerana man bana, Gelgel e kam permakan biri-biri, tapi enggo Kulegi kam i balbal nari janah Kubahan jadi raja bangsaKu Israel. Aku ras kam ku japa pe kam lawes, janah Kutaluken kerina musuh-musuhndu i bas perdalanenndu, Kubahan kam terberita bali ras pemimpin-pemimpin si mbelinna i doni enda. Enggo Kupilih ingan man bangsaKu Israel, janah enggo Kutetapken ia i je. I ja ia nggeluh alu la lit ise pe nindihsa. Kenca bangsaKu bengket ku negeri e, ope denga lit rajana, enggo ia iserang bangsa si merawa. Tapi e lanai banci jadi sekali nari. Aku erpadan engkawali kam i bas kerina musuh-musuhndu nari, janah mereken kesusuren man bandu. Kenca kam mate janah ikuburken ras nini-ninindu, Aku njadikenca sekalak i bas anakndu si dilaki nari jadi raja, janah Aku erbahanca kerajanna tetap paguh. Ia me kalakna si majekken rumah pertoton man bangKu, janah Aku njagasa maka kursi kinirajanna tetap pajek seh rasa lalap. Aku jadi bapana, janah ia jadi anakKu. Sanga ibahanna salah, Kuukum ia bali ras sekalak bapa ngukum anakna. Tapi la Kubuat mulihi penampatKu i bas ia nari. Ia la bali ras si Kulakoken man Saul. Saul Kupesusur gelah kam banci jadi raja. Kesusurenndu la erpeltep-peltep, janah Aku erbahanca kerajanndu tetap rasa lalap, kuasandu tetap rasa lalap." Sehna i jenda. Tema si seh man banta e me, Tuhan kap ras kam. Kekelengen ni Tuhan, bahan khotbahta enda ilatarbelakangi perasaan Daud si dem i bas keriahen ukur, erkite-kiteken igejapkenna bekas pengkawali Tuhan, Daud enggo banci ringan i bas istanana. Jenari musuh-musuh Daud pe banci italukenna. Igejapken Daud e kerina bekas penampati Dibata. E me sebapna nungkun-nungkun ukur Daud, "Kai ndia banci kubahan man Tuhan sebagai bentuk pengataken bujurku i bas kekelengenNa?" Tupung si e, peti perpadanen enda e me simbol kehadiren Tuhan. Peti perpadanen e isimpan denga i bas sada kemah. Jadi, erkiteken inganna i bas kemah denga, Daud ersuruh ukurna guna erbahan rumah Tuhan, ntah pe rumah pertoton. Janah Nabi Natan ietehna kai isi pusuh Daud. E me sebapna maka ikataken Nabi Natan man Daud, "Lakokenlah kai si lit i bas ukurndu, sebab Tuhan kap ras kam." Memang mehuli kal situhuna ukur Daud, sebabna nyaman akapna ibahan Tuhan. Me wajar nge akapndu ukur Daud, "Kubahan kalah rumah Tuhan, segelah sikap ingan Tuhan e, jenari pasti aku ipasu-pasu Tuhan. Bage me ukur Daud. Jadi wajar situhuna bage ukurna. Natan pe ngidah bahwa mehuli nge ukur Daud enda, maka ikatakenna ndai, "Bahanlah kai bagi si ukurndu." Tapi kepeken perukuren manusia la seri ras perukuren Dibata. I bas berngina ngerana Tuhan man Nabi Natan. Nina Tuhan, gelahna Natan ngataken man Daud, maka labo Daud kari si erbahan rumah ingan Tuhan. Janah pe ikataken Tuhan bahwa labo pernah Tuhan nungkun atau menuntut gelah bangsa Israel erbahan inganna atau erbahan rumah pertoton. Jadi, kerna pembangunan rumah Tuhan, Tuhan sendiri si menentukenca ya, banci siidah enda ndai, labo manusia nentukenca, labo Daud nentukenca atau Natan. Kedungenna i bas pembangunan rumah pertoton, maka Tuhan nuruh Salomo. Salomo e, e me anak Raja Daud. Pertanyaanna engkai? Engkai maka la banci Daud si mbangun rumah pertoton? Banci kari sioge i bas kitab 1 Tawarik 2 ayat 8, maka pernah ikataken Daud bahwa la ibere Tuhan aku mbangun rumah pertoton erkiteken telu hal. Si pemena, enggo nterem jelma ibunuh Daud. Si peduaken, enggo melala Daud erbahan peperangen. Si peteluken, melala enggo dareh mambur. Jadi e me sebabna makana Daud la ibere Tuhan mbangun rumah pertoton. Jadi siidah ya i bas teks enda bahwa Tuhan menolak sura-sura Daud. Tapi penolaken Tuhan labo berarti Tuhan ernembeh ate man Daud. Tapi justru i bas penolakenna kerna sura-sura Daud, i bas sada dalanen atau i bas sada waktu e ka nge, i bas waktu si seri, Tuhan mereken pasu-pasu. Sebabna ieteh Tuhan ukur Daud e me mpermuliaken gelar Tuhan. Jadi, isi pusuhta enda ieteh Dibata. Megati dah kam, bagendalah kubahan man Tuhan, gelah meriah ukur Tuhan, me banci bage ukurta. Tapi Tuhan kadang-kadang banci ka nge la bagi ukurta e ukurna. Tapi penolaken Tuhan nandangi Daud sekali nari ya, labo e sebagai bentuk pernembeh ate Tuhan ngenen Daud. Tapi rumah pertoton e memang harus ibangun alu badia, sebab Tuhan pe badia. E makana pasu-pasu Tuhan i bas itolakna Daud, sada dalanen i je ka me ibereken Tuhan pasu-pasuna. Lit waluh hal si ipadanken Dibata man Daud erkiteken kinitekenna si paguh ras erkiteken ia mengandalken Tuhan. Si pemena ikataken Tuhan, "Aku ras kam ku japa pe kam lawes." Si peduaken, "Kutaluken kerina musuh-musuhndu." Si peteluken, "Kubahan gelarndu terberita bali ras pemimpin si mbelin i bas doni enda." Peempatken, "Kubereken kesusurenndu, kesusuren man bandu." Pelimaken, "Kujadiken anakndu jadi raja, e me anak si dilaki, e me Salomo kari si nehken sura-sura Daud, e me majekken rumah pertoton." Si peenemken, "Aku jadi bapana, bapa kesusuren Daud," maksud Tuhan, "janah kuban ia jadi anakku." E maka bicara lit pe salah, kuban nge bagi kekelengen bapa man anak. nina Tuhan, janah penampatKu la pernah Kutarik arah kesusurenndu e. Si pepituken, kesusurenndu la peltep-peltep, kerajanndu tetap rasa lalap. Janah enda ka me sekaligus nubuaten tentang kehadiren Yesus sebagai Raja i tengah-tengah doni enda, sebagai Penyelamat man banta kerina kalak perdosa. Pewaluhken, kuasana pe tetap rasa lalap, sekaligus e mempertegas tentang nubuat kelahiran Yesus arah keturunen Daud. E me sebabna Yesus pe ikataken Anak Daud. Jadi kekelengen ni Tuhan, bahwa Tuhan e tuhu-tuhu adil. Aminna pe kinitekenta megati berubah-ubah, tapi keleng ate Dibata la pernah berubah man banta. I bas ogenta Roma 16 ayat 25 seh 27, i je kita ipersingeti bahwa kita harus meritaken kerna keleng ate Tuhan. Maka kalak si erkiniteken man baNa tetap kap ikawaliNa adina ia meritaken Berita Si Meriah. Jadi telu hal banci si buat i bas ogenta Roma 16 ayat 25 seh 27, e me si pemena. Nehken Berita Si Meriah e me perentah Tuhan. Janah Tuhan si ngkawali kita i bas meritaken Berita Si Meriah e. Si peduaken, meritaken Berita Si Meriah e, e me man jelma si nterem. Jadi la terbatas i bas meritaken Berita Si Meriah. Si peteluken, tujuan meritaken Berita Si Meriah labo ndarami ketenaren, labo ndarami harta, labo ndarami kebayaken, tapi meritaken Berita Si Meriah e me guna mpermuliaken gelar Tuhan. Jadi kita harus aktiflah kita buat bagin i bas pelayanen gereja. Jadi i ja kita erkiniteken man Tuhan, i ja kita erberita si meriah, i ja kita ndalanken si ngena ate Tuhan, maka i je me tetap Tuhan hadir ras kita. Kita kerina anak-anakNa si erkiniteken man Tuhan, maka ikawaliNa me kita. Bagi temata enda, harus sirenungken ras-ras, ras siaminken bahwa Tuhan tetap kap ras kita. Amin. Bagenda me banci isehken kami bahan sermonta, bujur Tuhan si masu-masu. Shalom.